Shalom kaitor kaham ang tabuk elam kathar porinai phorangmung chapter 14, 15 tei 16 burini elam baisa nukung songsajago tei buri butua khe baithakni yakbai nukung swibaio lama kepleng tei himnai borok bo subrayungno kirijago tamo khe lama kokoi mokoi tei himnai borok khe bono sakse nangjakya butua rokni khukni kokrokle borok subrakjakna lama se tamo khe siyan gwnang rokni kok rok khe borokno simo thango musuk chwla kwrwi wngthani khe aro maibo kwrwi no wngo musukni phan bai se mai kwbang mano kubui saki rwnai rok khe tatal kok saya tamo khe tatal saki rok khe kok tatalmano sao buini hamya sanai rok nangnongya khe se elam no naitugo tamo khe bujinai rokni bagwile siyanle klai se butua baita tongdi tamoni hinba nung bini thani mungsani simungni kokrok manglak simungni se siyan kwrwngno boro thangya lama phunugo tamo khe butua borokni butua tongmung rok khe bono lama kororo butua borok khe chayani yapharmung yapharnai no thesra kario tamo khe borok soi khe kaitor bai kha sujago bwkha dukho nangjak bwkhasi bini dukho no sawi mano khoroksa borokni tongthokma tei khoroksa manui manya borok hamyarokni nok khe swbaijaknai phiaba borok soini nok khe hamjanai kaisa lama borok rokni mokol o soi hai tamo khe abo thwilamo se sogwio wase wareng wngjak phano bisingo khe bwkha thaijakse tongthokni paimungle bwkha thwimungse borok hamyarok bo bini samung tangma twino mannai tei borok kaham khe bini samung kaham rok tangma twino mannai butua khe bebakno poito khlaio phiya siyan gwnang rok khe bebakni yapri rokno naichomo siyan gwnang khe kiriwui hamyani usluo tamo khe butua khe sak sakno belai khe sijak tirwi sak nangya wngo thamchi kutung rok khe samung butua tango tei siyan kwrwng rok khe bwkha logo siyan kwrwi borok rok borokni butua manna tongma twino mano tamo khe siyan gwnang rok khe rwngmung no se sokat khe mano borok hamyarok borok kaham rokno ma khulumnai tei borok hamyarok khe borok kaham rokni nok duglam rogo se ma birnai nok ari borok rok suda bigra no khe hamjakya tamo khe gwnang sanile bayap kwbangma tongo nok arini borok rokno sak nangjakya wngnai rok khe sumsok gwnang tamo khe bigra rokno khairoknai borok khe hamjajak buini hamya khlainai tapnai rok borok lama korokjakya da phiya buini kaham chapnai rok khe poito chajaknai tei borom mannai bebak kolom tei khiklaima no manmung kaham tongo tamo khe kok simi hinkele bigra se khlainai elemse siyan gwnang rokni bagwi borokni motok tei siyan kwrwi rokni khe butua tongmung se borokni kotokni khumtrang kok kubui sachrunai borok khe mwthango tamo khe tatal sanaile ba simi se bandio subrayung no kirimani se bwkharakmung phaio tei borokni bwsa bwtwi rokno tongthai tongo subrayung no kirima wngkha langmani twimuk abo bono bwtharnai waraini yakni phiyogo borok bangma se habugrani chwngsacha borok kwrwi khe bini twiphang komoro dowui joliya borok khe siyan gwnang tamo khe thamji kutung rok khe butua hinui se sijago kwchang kwchang bwkha khe sakno kaham khe tono
tamokhe musumung khe bekereng sograo. Bigra rokno kusubnai rok bo borokni swnamnai sano se thesra karima khlaio. Tamokhe khairoknai borok khe kaitono se borom khlaio. Borok hamya sakni samung hamyani bagwi khiklaijago. Tamokhe borok kahamrok khe borok sama twi khe tongmani bagwi katimung mano. Siyan gwnangrokni bwkhao khe elem tongo. Tamokhe buduwa rokni bwkhaole abono mungsa bo siya. Soi khe tongnai khe dophano kuchugo tisao tei sumso gwnang rok khe dophano lachima singsa o khiklaio. Siyan bai khe samung tangnai seleng khe habukra bai naijago tei lachima singsa samung tangnai no khe bo bai jolijago. Khuk kwtwi khe jolima hamrwo phiya kok kwprap khe thamchi tungrwo. Siyan gwnang borok kok sakhe simung no sao phiya butuwa khe kok nangya sao. Subrayungni mokol o bebakno no naiklai tongo. Kaham bai hamya bebakno no naiklai tongo. Kok kwchang le mwthangnai buphanse tamokhe kok sidra khe bwkhano swbaio. Butuwa le buphani khoraima no khnaya phiya khoraima rokno khunju kannai khe hush gwnang. Borok soirokni khe rangchak richak kuplung tongo. Tamokhe borok hamyarokni ajimung bai khe dophani bagwi jwngjal se sokpaio. Sinaini khuk khe elem no piro butuwa rokni bwkhao simung se kwrwi. Borok hamyarok ratharwi barokma no subrayung selengjago phiya borok kaham rok surima no khe bwkha furjago. Subrayung borok hamyarokni lama no selengjago phiya soi tei kaham samung khlaina bagwi swkangwi thangnai rok no khe hamjago. Soi lama no yakarnai borok phanjalwi no majra machanai. Phiya khoraima no khnaya khe bo mathwinai. Subrayungni mokol o kwthwirokni ha bo phang phangse hakhe bo borokni bwkharokno bo bwswk se sawui mano. Buino mwnuinai rok khoraijakna hamjakya. Borok sinaini thani thangya. Bwkha kwsrang hinkhe mwkhang bo kwchung ongo tamokhe bwkha hamya khe mokjak ongo. Siyan gwnang rok khe swrwngna naio tamokhe uansukma kwrwi ni khe butuwa tongmung no se chao. Bigra sanile salbrum no se tong kesep phiya bwkha kwsrang rok khe salbrum no se chamungni ter. Kwbangma rangri gwnang khe tong kesep tongmaslai subrayung no kiriwi rangri kisisa khe tongma se chakugo. Hamjakmung kwrwi khe mala kotor no machamani slai hamjakmung bai dalosambra machama hamo. Borok thamchi kutung khe kok egui walaina hamjago tamokhe doui thamchi tungya rok khe walaima no methebo. Selersani lamao khe bebago no busuk bachajak tamokhe borok soi rokni lama khe lahar milik. Siyan gwnang bwsakhe buphano bwkha swrangrwo tamokhe butuwa khe bumano sak nangya ongo. Butuwa khe borokni siyan no twi no tongthogo phiya siyan gwnang khe kepleng twi himo. Kok biti kholma kwrwi khe chapmung rok chaya ongo tamokhe kwbangma kok biti rwnai tongkhe chapmung rok chao. Soi khe ufili sawi manma no borok rok hamjago tei nangma jorani kok no jorao sawi manma abo bwswk se ham.
sian gönangrokni langmani lamakhe toksawi thango haki gothैनि hao toklai ma thangnani yakni yogo subrayungni kongchuknairokni nokno swaio tamokhe randijikmani nokni ari marirokno khe kati rwui tono. Hamya chapmungrokno subrayung selengjago tamokhe hamkraini kogrokno khe hamjago. Lamchaya twi khe ajina hamjaknairok bo bini nukhungno tongkho choro khiklaio rang chamano nasilirjaknairokni khe kwthang tongnai. Sian kwrwngrok bahaikhe kok sanai abono uansugo tamokhe borok hamyarok khe kok hamyarok mang sao. Subrayung borok hamyarok bai chaljak tamokhe borok kahamrok surimano khe bo khnao. Mwnwijak mwkhang bwkha srangrwo tei koktwma kaham rok khe sak mang no thangsarwo. Kahamni bagwi khoraimano khnanai borok bo sian gwnangrok bai baksa khe tongnai. Phwrwngmung no sak nangya wngnairok borok sak no se sak nangya wngma klaio. Tamokhe khoraijakma no khunju kannairok khe simung se mano. Subrayung no borom khlaiwi kirima borokno sian phwrwnggo tei koinini khe borom tubuo. Borok bwkha uansugwi chapmungrok chabo tamokhe subrayung se kiphilwi saklaio. Borokni bebak lamano sakni mokol bai khe kwthar khe nugo tamokhe subrayung uansukmarokno suwui naio. Nini samungno subrayungni yago yaphakdi haki nini chapmarok samung chanai. Subrayung bebakno no bini samungni bagwi se snamo borok hamyarokno bo digi sigi salni bagwi snamo. Kongchuknairokno subrayung nasilirjago borok majra maniyawi tonglak norok omono srai sai khe sidi. Kok narwkna tei kok khnawi tongma bai hamya no kwthar khlaiwi mano tei subrayung no kirima bai se khoroksa borok bo samung hamya bai hachal khe tongo. Borokni tongmung no subrayung chajakhe bo borokno borokni kebengnai ari rok bai suda kwchang khe tono. Samung hamya bai kwbangma ajimani slai samung kaham bai kisa ajima phano hamkugo. Borok bo bini himma lama no twi chongo tamokhe subrayung se bini yaprirokno serwo. Habugra chongwi samani abo kuchukni phan bai khe samase bo buj thumfru sumcho khlaiya. Khrop khrop khe sujaknai tei rwtakjaknai manwile subrayungni se. Kholjakni rwtakjaknairok bebakno boso snamo. Samung hamya no habugra chajakya. Tamoni hinkhe bini achukthaiyung kubui bai se songchajak. Kok kubui sanairokno habugra bwkhapurjago tei kok kubui sanairokno bo hamjago. Habugra jolimani abo bwtharnaisa no ringma se tei elem gwnangrok khe bono bwkha hamrwui tono. Habugrani mwkhang chwngkhe mwthangjago bo bai bwkha furjakmani abo wngkha tangbla jorao watui warwnai chumui hai. Rangchak manmani slai elem manmani abo bwswk se hamkuk. Rukphai manmani slai simung manmani se chakugo. Borok soirokni lahar khe hamya no khibijak. Sak sakni lama no naichomwi tongnairok borokni langma no mwthango.
कमरना सिगां कुंचुग्राओ ती गलकना सिगां थामसि तुंग्राओ कुंचुंनाय रक बायखे बुइनि शेकमा मानै बान्ता थकमानि स्लाय कोइनि नेखे बिग्रा रक बाय पाल तंमा से हामगोगो फोरोंजाकमा काइचमनाय रकनि खे काहाम ओंनाय ते सुब्रायुंनो बोखा बेरा नायखे bo हामसाजाक खासिनाय बरक bo एलेम गोनां होनजागो ते खुकतै हिनके bo बुइनो लन रुइ मानरुखोगो सियान गोनां रकनि थानि एलेम ओंखा लांमानि तैमुक ते बुतुवा तंमंखे बुतुवा रकनि मानथाय सियान गोनां रकनि बोखा बिनि कक रकनो पालगोनां ख्लायो ते सिनाय बरकनि ककखे बुइनि थानि bo कोतै कक काहाम रकखे पियाब्ला फाइसे आबो बोखानो गोचां रुओ ते साकनि बागैबो काहाम लामा दोंसा बरकनि मकलबाय काहाम हायखे नुकजागो हायफानो आबो थैना लामा सितलांगो अ खुइमासे सामुं तांनाय सानो तांरुओ बहकनि बागैसे बरकनो तांना दागिओ बरक बेजुआरक बुइनि हामिया ख्लायना चाबो बरकनि खुकनि कक रक हकी जल हकी बथराय हाय लामा खरजाक बरक वालायमुंनो एब्रुम रुओ कक हुनु हानाय कक रकखे खाचुकनि किचिं रकनो सगागो वालायगोराक बरक बिनि नक आरिनि बरकनो फेमलगो ते बरकनो लामा हामियाव सावैतलांगो मकल मुफिलिगै ताइल ख्लायनाय रक हामिया चाबो वाचरमनाय रक हामिया ख्लायमा बागै चाबो बोखनाय कुफुरले बरमनि मतकसे आबो सयखे तंमा बायसे मानो दौइ जलिया बरक bo फानगोनांनि स्लायसे काहाम कुक ते साकनो सय तंनाय बरक bo कामियुं कायसानो मेचेननायनि स्लायसे तरकुगो बरक पातकारै रोलायो तामुखे कायतुरसे तामु ओंनाय चंगो एलेमा कथार जतनि साकok alai deke hamar khaiteng amen